Hoy te presentamos una opción para vivir o comenzar a construir tu patrimonio en los Héroes Tecámac, sección Bosques. Se trata de un departamento con 54 metros cuadrados de construcción, con una distribución práctica y funcional para aprovechar cada uno de sus espacios. Al ingresar encontrarás el área de sala, comedor y cocina, ideal para crear un ambiente cómodo para disfrutar en familia. La propiedad cuenta con 2 recámaras, que puedes adaptar de acuerdo con tus necesidades, ya sea como habitaciones, espacio de trabajo o una recámara adicional. También dispone de un baño completo y un lugar de estacionamiento, brindándote los espacios esenciales para la vida diaria. Por sus características, este departamento puede ser una excelente opción para una pareja, una familia pequeña o para quien busca adquirir su primera propiedad. Conoce personalmente este departamento y descubre si puede convertirse en tu próximo hogar. Agenda tu visita y contáctanos en REMAX PRO-HOGAR para recibir más información.